to your favorite modern world. Salut tout le monde. Noir, c'est noir, il n'y a plus d'espoir. Bah, c'est un peu ça, Funerals, et leur doom ambiant chanté par Tiffany Strum. Le duo allemand donne dans la musique atmosphérique doom, post-indus, chamanique et cinématique. Chant, basse, guitare, arrangement et percussion hantent les 7 titres de Let the Earth Be Silent. Un album de 40 minutes qui imagine le monde après une extinction de masse de l'humanité. Une terre déserte et silencieuse où résonnerait la musique du groupe. Mon rêve en fait. Les morceaux vont du bref Right au plus ambitieux Barrent qui dépasse les 8 minutes tout de même. Mais l'album est un tout qui s'écoute comme une seule piste, d'une traite en fond sonore comme en immersion au casque. C'est la pochette en noir et blanc, ce corps androgyne nu recroquevillé dans un nid de branches qui a attiré mon regard. Et d'un bel artwork à l'écoute, il n'y a souvent qu'un pas que je franchis allègrement. Le chant évanescent, façon New Age, posé sur des textures sonores sombres et lentes, domine l'album, offrant assez peu de contraste, ce qui relègue vite Funerals dans les musiques à écouter en faisant autre chose, ou pour les jours de très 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 grosses déprimes. Descent est l'exemple même de cette musique atmosphérique au chant éthéré. Quelques accords de guitare isolés, pas de montée en puissance, ni de thème ou de refrain. Un morceau tout en attente, qui ne décolle jamais vraiment, malgré un passage un peu plus lumineux vers la troisième minute, avant de retomber dans l'ombre oppressante. Je vais encore une fois citer Birdie ou La dernière tentation du Christ de Peter Gabriel. Mais les atmosphères de Let the Earth Be Silent me font souvent penser à sa musique. Des trames graves, de rares percussions espacées, des sonorités étranges et un chant difficilement lisible, noyé dans les effets et les ténèbres, comme une incantation. Mon titre préféré est le troisième, « For Horrors It's the Light », sans doute parce qu'il est un des plus longs et un des plus construits des sept avec Barren. Alors faites gaffe quand même, si vous êtes au bout du rouleau, « Let the Earth Be Silence » pourrait vous amener à commettre l'irréparable. Alors avant de l'écouter sur Bandcamp, consultez quand même votre psy. Voilà, c'est tout pour cette semaine. On se retrouve lundi prochain pour une nouvelle découverte. Bisous !